Ял хуҫалӑхӗнче 30 ҫул ытла вӑй хунӑ, анчах ялтан тухса кайман-ха. Вӑхӑт ҫитнипе е сусӑр пулнипе тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ. Анчах ниҫта та ӗҫлемен ҫынсен ватлӑх укҫи 25% ӳсӗ. Ҫӗнӗлӗх ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрӗ. Кун пирки республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура каларӗҫ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен 2019-мӗш ҫулта 16 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ 25 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 24 пинӗ халӗ ниҫта та ӗҫлемест. Хушӑм пенсин ҫирӗплетнӗ виҫин 25 проценчӗ чухлӗ. Вӑтамран 1333 тенкӗпе танлашать. 1992-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен колхозсемпе совхозсенче тӑрӑшнисен стажне палӑртнӑ чух вӗсем кам пулса ӗҫленине пӑхмӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетме ыйтсан хут таврашне те ҫырмалла мар. Ятарлӑ тытӑмсем ҫакна хӑйсемех тишкерӗҫ, ватӑсен пенсине ҫӗнӗрен шутлӗҫ. Енчен те кам та пулин тӗрлӗ сӑлтава пула сиксе юлсан, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленине ҫирӗплетекен документсене хӑйсем кирлӗ ҫӗре ҫитерме пултараҫҫӗ. Хушма пенсие ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнсах тӳлӗҫ. Ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшать. Ҫӗршыври кӑтартуллӑ ӗҫлекен 40 регион укҫан пулӑшу илесси паллӑ. Хушма тупӑша республика ертӳлӗхӗн ӗҫ пахалӑхне кура параҫҫӗ. Чӑваш Республикине пӗтӗмпе 193 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫать. Республика Пуҫлӑхӗ федераци хыснинчен килекен пулӑшупа тӗллевлӗн тата тухӑҫлӑн усӑ курмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Павел Эритков.